Tervitus! Olen Raido Puust ja selles videos räägin lähemalt AutoCADi töövahenditest. Ja töövahenditest enne kõike selles võtmes, et kuidas neid ise teha. Ja mitte pelgalt lihtsalt AutoCADi olemasoleva käsu tirimist, paigutamist kolmandasse asukohta, vaid hoopis selles võtmes, kuidas nendele töövahenditele oleks võimalik eelnevalt seadistada lisaparameetreid. Lähemalt tuleb siis juttu meil tööriistapaletist. See on keskne koht, kuhu me neid töövahendeid tekitame. Seejärel vaatame suurema peatükina töövahendi tegemist jooniselt, ehk siis kuidas teha joonise objektilt nii uues joonises kui ka olemasolevalt jooniselt seda töövahendit tekitada. Vaatame omaette näites, kuidas AutoCADi blokist saab teha töövahendit. Seejärel vaatame keskseid sisukataloge, milleks AutoCADis on siis Design Center, Content Browser, kuidas sealt on võimalik töövahendit tekitada. Vaatame ka Customize User Interface dialoogi, kuidas on võimalik sealt omakorda töövahendit luua. Selle sektsiooni lõpetame siis töövahendite jagamisega, ehk siis kuna me paigutame neid töövahendeid tööriistapaletile, siis seda tööriistapaletti on võimalik ka tööle rakendada siis erinevates arvutites või siis paigutada see serverisse, nii et kõik töökohad on samade töövahenditega varustatud. Seejärel vaatame skripti loomist, selle koostamist, käivitamist ja lõpuks ka siis töövahendi loomist skriptist. Seejärel liigume makro juurde, vaatame, kuidas saab makrot lindistada, makrot käivitada ja jällegi töövahendit makrost luua. Siin võib siis paralleele tuua Microsoft Exceliga ja Exceli makro mõistega ja makro loomise mõistega. Ja lõpetuseks vaatame ühte omaette töövahendit, Script Pro. See on väike tarkvara jupike, mille saab siis käivitada AutoCADist sõltumatult selliselt, et omakorda see väike tarkvara jupp teostab meil näiteks kümnete või ka miks mitte sadade erinevate AutoCAD failidega mingi tegevuse. Ja see tegevus on siis eelnevalt salvestatud script faili, see millest me oleme eelnevalt juba rääkinud. Mõnusat vaatamist ja kuulamist! Enne töövahendite loomise juurde asumist tuleb meil teha põgus sissejuhatus Tool Paletist või siis tööriista paletist. Tool Paleti saab avada riba pealt View Palettes ja Tool Palettes, klikkides nupul Tool Palettes või selle saab avada ka kiirvalikuga Ctrl+3. Kuna tegemist on keskkonnaga või paletiga, mis üldjuhul on AutoCADi esmakäivitamisel alati avatud, siis läheb see ka üsna kiirelt kasutajate poolt kinni sellepärast, et selle tegeliku sisu ei osata enese jaoks lahti mõtestada. Mida me siis alustuseks selle tööriista paleti peal näeme? Me näeme siin töövahendite gruppe ja igal grupil või siis paanil on siin oma nimi Annotation ja sõltuvalt nüüd sellest, milline lokaliseering on installeeritud plaadi pealt, võivad need paanil nimed ja see sisud siis veidi erineda. Aga töövahendid on jagatud siis nendele paanidele. Ja mõistagi, kui need töövahendid ei mahu ära nüüd ühe rivina, siis tekib siia ka kerimisnupp. Neid paane aga saame ise redigeerida, mis veelgi parem me saame neid paane ise juurde tekitada. Ja siit ka esimene soovitus, et kindlasti ma ei soovitaks hakata neid olemasolevaid paane redigeerima või siia siis töövahendeid looma, vaid me teeme täiesti uue puhta paani. Ja selleks ma teen parema klõpsu nüüd siin olemasoleval paanil ükskõik millisel ja võtan New Palette. Panen seejärel nimetuse, näiteks töövahendid, Enter ja seejärel on üks tühi leht, kuhu saan ma hakata looma siis neid töövahendeid. Need olemasolevatest paanidest ma eriti ei hooli, mistõttu need ma võin ära peita. Ja hetkel ma vaatan siin varianti, kus siis ma grupeerin need olemasolevad paanid selliselt, et mulle näidatakse ainult siis töövahendid paani. Selleks ma teen siin hallil ribal parema klõpsu, võtan Customize Palettes. Nüüd siin paremal pool sektsioonis, juhul kui mul ei ole siin loodud paleti gruppi, siis ma saan parema klõpsuga teha New Group. Panen sellele nimetuse, näiteks siis minu töövahendid ja seejärel vasakult poolt tirin nüüd siia alla siis endale sobivad paanid. Loomulikult neid paane võib hiljem juurde tekitada ja siis ka ilmuvad need siia minu töövahendid alla. Praegusel hetkel huvitab mind ainult siis üks paan, töövahendid ja tirin selle vasakult hiireklahvi all hoides siia alla. Seejärel panen close ja kui ma nüüd uuesti seda hallil ribal teen parema klõpsu, siis ma näen, et siin all sektsioonis on mul nüüd võimalik valida minu enda loodud grupp, nii et see kannab nimetus siis minu töövahendid. Klik selle peal ja peidetakse ära nüüd need ülejäänud paanid, mis siis tarkvara installeerimise käigus automaatselt luuakse. See loob oluliselt puhtama pildi sellest, mis siis on minu töös oluline. Ehk siis ainult need töövahendid on näha, mida mina kasutan. Selle tööriista paleti võime siis paigutada nii nagu meile meeldib,
ehk siis sellele paletile kehtivad samad seadistused, mis ka propertise paletile, mis on siin paremal servas mul, nii et ma võin panna selle näiteks siin vasakuse serva kinni või siis hoopis ära peita, ehk siis how to hide'i kasutada. Kui tahan siis vasakuse serva kinni panna, võtan siit allow talking ja nihutan hiirega selle paleti siis vasakuse serva või miks ka mitte siis paremasse serva, kuhu aga endale meeldib. Ja uuesti parem klõps, võtan selle allow talking maha, kui ma ei soovi seda siis servas kinni olevana näha. Nüüd jääb üle siis hakata looma töövahendeid selle tööriista paleti peal. Töövahendeid tööriista paletile me saame luua väga lihtsalt. Meil on selleks vaja AutoCAD-i objekti ja seejärel üldjuhul siis vasakut hiirenuppu all hoides tuleb see tirida tööriista paletile. No näiteks, olles siin mudeliruumis, võin ma joonistada siia näiteks ühe tavalise AutoCAD-i joone. Nii et vaatame esialgu juhtumit siis, kus meil on tegemist uue joonisega, uue tühja joonisega ja me kasutame selleks siis mingit AutoCAD-i käsku, et luua mingi objekt ja sellel objektil on siis kindlad parameetrid. Et parameetrid võivad olla siis joonel näiteks värvitoon, teen seda siin properties aknas, panen näiteks punase värvitooni, seejärel võibolla ka joone paksuse, panen siit midagi rasvasemat, 0.3, selleks, et joone paksust näeksin ka siin paperilehel, panen siis alt LVT, võin seda joone paksust veelgi suurendada, et oleks efekt näha. Ja seejärel ma saan nüüd selle iseloomuliku joone värvi ja joone paksusega nüüd teha edaspidi ka uusi jooni antud juhul siis. Ja. Selle töövahendi tekitamise eeliseks on see, et need parameetrid on meil paigas ja me ei pea edaspidi neid lisasamme tegema. Antud juhul ma tegin siin hetkel siis küll kaks väga lihtsat sammu, muutsin ära värvi ja joone paksuse, aga neid seadistusi on veel ja veel, mida saab siis ette võtta, mida me vaatame mõne hetke pärast. Nii et kui on mul valmis tehtud ühes näiteks tühjas joonises siis mingi jooni, ma tahan seda joont selliste parameetritega kasutada ka edaspidi, siis ma valin selle joone ja nüüd mitte sellest sinisest punktist kinni võttes, aga joones siis kuskilt, jah, hoian vasakut hiirenupp all ja tirin selle nüüd siia tööriista paleti peale ja pange siis tähele, et siia tekib must horisontaalne joon. Kui see sinna tekib, siis võin julgelt hiirenuppu lahti lasta ja AutoCAD tekitab mul niisama lihtsalt nüüd töövahendi. Ta kasutab selle töövahendi nimetamisel siis käsku, mida ma kasutasin selle objekti loomisel, antud juhul kasutasin AutoCAD-i käsku line ja näitab siis mõistagi ka siin pilti, selle käsu põhist pilti, mis siis iseloomustab seda töövahendit. Selle töövahendi ma võin ümber nimetada, ehk siis ma ei soovi võibolla siin näha seda line, sellepärast, et neid võib ühel hetkel olla mul siin terve rodu. Ja kuidas ma neil siis vahet enam teen, kui nad on kõik ühe sama nimetusega? No, väga idee, jah? Nii et selle line peal lähen parema klõpsu, ütlen rename ja panen siia siis nimetuse, näiteks punane joon. Ja võibolla siis sulgudesse ka 1 mm on siis selle joone paksus. Nüüd neid parameetreid, neid põhiparameetreid, mis siis ühel joonel võib olla, saan ma muuta ka hiljem. Siin tööriista paleti peal, teen parema klõpsu, võtan properties ja seejärel näen valikuid parameetrid. Saan muuta ära siin värvitooni, saan muuta ära kihi, see kiht peab joonisel eksisteerima, enne kui ma seda siit muuta saan, sellepärast, et hetkel ma siin väga suurt kihtide valikut ei näe. Ja näen siis ka joone tüüpi, saan joone tüübi paika panna, joone tüübi skaala, siis joone paksuse ja mõned parameetrid siis veel. Sellest dialoogist lähen nüüd välja. Olles siis tekitanud ühe töövahendi, ma saan seda töövahendit siin tööriista paleti peal ka kopeerida. Nii et kui ma teen parema klõpsu, võtan copy, seejärel teen uuesti parema klõpsu tööriista paleti peal, võin minna ka mõnele teisele paanile ja võtan seejärel siit siis paste, siis kopeeritakse mulle see töövahend. Ja võibolla nüüd see töövahend, võtan siit rename, on mul mitte punane joon, aga sinine joon. Väga lihtne näide ja sinine joon ja joone paksus jääb 1 mm peale. Teen nüüd parema klõpsu ja võtan siit properties ja muudan ära siit nüüd värvitooni, ehk siis võtan nüüd sinise, blue. Ja seejärel okei. Okay. Nüüd töövahendi kasutamine on niisama lihtne kui selle loomine. Ehk siis klik sellel töövahendi peal, vasak klik siis ja võin alustada joone tõmbumist. Ja teeb ta siis selle automaatselt nende parameetritega, mis meil on paika pantud. Ja siine joon, kui ma teen siin vasaku kliki, hakkan seda siis välja venitama siin, tuleb sinine joon ja sama paksus. Ja seda sõltumata nüüd, millises joonises ma olen. Et kui ma nüüd teen täiesti tühja joonise, ka tühjas joonises või ka olemasolevas joonises, vahet pole, need töövahendid töötavad suurepäraselt. No, siin tuleb uuesti sisse lülitada LVT, et joone paksus näeksin, sinine joon
ja töötab ka see. Lisaks sellele, juhul kui ma kasutan AutoCADi joon käsku, milleks siis on line ja polyline ja circle, neid töövahendeid saab kasutada ka teise joonetüübi tegemiseks. Te näete siin musta väikest kolm nurka. Kui ma klikin selle peal, siis ma saan valida siit näiteks polyline või saan valida näiteks ringjoone. Ma võtan näiteks ringjoone, see viimane valik jääb siia siis meelde. Teen näiteks nüüd punase ringjoone, mis on siis selle parameetritega, mis mul eelnevalt paik on seadistatud. Lisaks sellele võin ära muuta ka pildi nendel olemasolevatel töövahenditel siin, et kui mul ei meeldi mingil põhjusel siis see ikoon, mida ta siin hetkel näitab, siis võin kasutada suvalist pilti. No mina näiteks teen siin AutoCADi sellest joonest selle pildi, mis iseloomustab siis seda konkreetset joont. Võtan print screen. Ja seejärel lõikan siit sobivalt välja ühe pildi, näiteks nii, et see sinine joon oma parameetritega on siin näha, oleks tal joone tüüp, oleks ka see näha. Salvestan selle ja panen siis sellele PNG nimetusega. PNG siis pildi formaat võimaldab mul ka tausta läbipaistvaks muuta. Panen nimetuseks sinine.png, seejärel save, seejärel panen selle akna kinni ja saan nüüd valida sellele olemasoleva ikoonile nüüd uue pildi faili. See on siis mul see sinine joon, teen parema klõpsu sellel töövahendil jällegi, võtan siit specify image ja otsin üles, kus on see pildikene sinine.png. Ja te näete, et ta vahetab selle pildi ära. No siin see pilt on üks lihtne sinine joon, selles mõttes ta väga informatiivne ei ole, isegi see värvitoon on siit veidikene raskesti eristuv, et mul on võimalik siis alati suurendada seda pilti eelnevalt, et see joone paksus tuleks selgemini esile, aga ta on informatiiv sisuga, et oleks hõlpsam seda töövahendit võimalik valida, kas siis ikooni järgi või töövahendi nimetuse järgi. Kui ma tahaksin siis omakorda seda tausta siin ära kustutada, me näeme hiljem siis selliseid töövahendid, kus mul on seda tehtud, siis ma peaksin kasutama lihtsalt mõnda kas või vabavaralist pillitöötlusprogrammi, et siis see taust läbipaistvaks teha, nii et ei oleks seda sellist valget kasti siin ümber, vaid oleks puhas ilus sinine joon. See nüüd on siis uutest joonistest töövahendite tekitamine. Järgmisena vaatame, aga kuidas olemasolevast joonisest saame töövahendi tekitada. Mul on ees nüüd olemasolev joonis. See on üks torustike projekt. Kui ma vaatan korra mudelruumi, siis on siin torustiku kulgemine, seal on uuesti paberruumi ja nendel torustikel on siis kasutatud kindlat joonetüüpi, skaalat ja selle asemel, et ma hakkaksin seda nüüd uues joonises täiesti nullis tegema, üles ehitama ja seejärel sellest töövahendit tekitama. Võin ju teha nii ka, aga see võtab jällegi rohkem aega. Asi lihtsamini läheks. Ma avan selle joonise, kus mul see konkreetne mind huvitav joon on. Valin selle joone ükskõik millisest asukohast selles toruprojektis ja seejärel jällegi vasakut piirenuppu all hoides. Tiirin selle tööriista paletile nii, et ma näen seda musta horisontaalset joont. Lasen lahti. Mõistagi ka see töövahend kuvab meile siis käsu, millega see töövahend on tehtud, antud juhul siis polyline'iga. Nii et kui ma valin selle joone, ma näen ka siin polyline properties aknas. Ja lisaks sellele ka siis jällegi seda ikooni. Ka siin võin ära muuta esmalt võibolla nimetuse, parem klõps ja rename. Panen näiteks sellele nimetuseks KS3, täistab ta siis suurveganisatsiooni antud juhul. Saan samadel põhimõtetel lisada siia ka pildi, mida ma näitsin selle sinise joone juures, ehk siis parem klõps ja specify image. Aga mind huvitab siis need lisaparameetrid, mis on selle töövahenditega siia külge pantud. KS3-le teen parema klõpsu, võtan properties ja ma näen, et on siis märgitud nüüd ka siis see vastav kiht, millel see objekt asub. Nii et see kihi nimetus, kui selline tuleb kaasa töövahendi tirimisel siia tööriista paletile. Ja lisaks siis ka kõik muu info, millest me oleme juba põgusalt eelnevalt rääkinud. Panen seejärel selle dialoogi kinni. Selle suur pluss on nüüd see, et juhul kui ma nüüd seda töövahendit kasutan uues joonises, võtan jällegi siit uue tühja joonise AutoCADi, et seda demonstreerida, siis ma näen, et selles uues joonises on mul ainult üks kiht, null nimeline kiht. See KS3 töövahend loob antud juhul mul automaatselt siis selle kihi ja paigutab selle uue loodava objekti sellele uuele kihile. Et kui ma teen siin vasaku klikki ja seejärel tirin jupi seda joont, siis ma näen ühelt poolt, et jah, ta joonistab selle õiges värvitoonis, õige joone tüübiga ja lisaks sellele loob siia ka siis vastava kihi. Nii et automaatselt, juhul kui seda kihti ei ole, aga töövahend seda ütleb, siis luuakse uus kiht ja see objekt paigutatakse automaatselt sellele kihile. Nii et see on jällegi suur eelis, miks teha ka neid lihtsaid töövahendeid,
millel saame määrata kihi, kus see objekt peaks asuma, võimaldab see siis meil kiiremini jällegi joonist luua. See on siis nüüd lihtsad joongraafilised objektid. Järgmises näites vaatame, kuidas saame AutoCAD-i blokist teha töövahendit. Selles näites vaatame, kuidas saame AutoCAD-i blokist teha töövahendi. AutoCAD-i blokk on väga sagedasti kasutatav AutoCAD-i objekt, mistõttu oleks mugav, kui enam kasutatavad blokid oleksid meil leitavad ka tööriista paleti pealt, nii et me saame sealt ühe klikiga neid paigutada uutele joonistele. Kuna AutoCAD-i blokk on definitsioonil põhinev ja see definitsioon salvestatakse siis kindlasse faili, siis on oluline rõhutada siin seda, et blokil definitsioonil põhinev töövahend eeldab, et see fail on leitav samast asukohast, mis siis töövahendi tekitamiselgi. Juhul kui see muutub, tuleb ka töövahendi juures seda korrigeerida, mida põgusalt ka näitab. Töövahendi tekitamine blokist on niisama lihtne kui ka mõnest AutoCAD-i joonest. Ma lähen mudelruumi, valin välja siin ühe blokki, antud juhul on tegemist siis dünaamilise blokiga, aga see sama kehtib ka siis tavalist AutoCAD-i blokkide kohta. Ja seejärel vasakud tiirenuppa all hoides, tiirin selle tööriista paletile ja lasen siin lahti. Nii et endiselt vasaku nupuga. Nüüd AutoCAD-i blokkide juures on veel see hea, et töövahendi ikooniks tekitatakse automaatselt siis selle blokki ikoon, mis tõttu meil ei ole üldjuhul mõtet siin seda pilti ära vahetada, vaid ta on piisavalt hästi leitav ja informatiivse sisuga. Lisaks sellele me näeme, et see blokki definitsiooni nimetus kandub üle ka automaatselt siis töövahendi nimetuseks. Nii et sõltuvalt sellest, mis on blokki definitsiooni nimetus, on ka siin siis töövahendi nimetus. Et kui ma vaataksin praegusel hetkel blokki sisestamise dialoogi insert paani pealt, siis ma leian ka siit nimekirjast selle sama 716 nimelise blokki või blokki definitsiooni. Blokkide juures on siis oluline rõhutada seda, et blokki töövahend töötab seniks, kuni see blokki definitsioon on selle lähtasukohast ka leitav. Ja selleks lähtasukohaks on siis see joonis, mis meil on hetkel siin lahti, nimetusega 003 liiklusmärgid.evg. Ja seda sama info näen ma ka, kui ma teen parema klõpsu sellel töövahendil, võtan siit propertise, näen siin siis lisarida, source file. See on siis oluline rada, kus see fail on leitav ja sellest failist on leitav siis blokki definitsioon, name, real, 716 on siis selle nimetus. Nii et juhul kui see fail peaks asukohast ära kaduma või ümber nimetatama, siis see töövahend enam ei tööta. Aga seda on võimalik siis korrigeerida. Lähen siit dialoogist välja, seejärel panen selle faili korraks kinni. No salvestan. Kuidas see töövahend siis töötab? Ma võin olla nüüd täiesti suvalises joonises, kus seda blokki definitsiooni veel ei eksisteeri. Võtan jällegi uue tühja joonise. Ja seejärel töövahendid saan kasutada niisama lihtsalt nagu teisigi töövahendid siin tööriista paleti peal lihtsalt vasak klikk. Küsitakse minu käest siis skaalat, juhul kui on tegemist dünaamilise blokiga. Okei. Ja saan selle siis paigutada enda joonisele niisama lihtsalt. Ja mõistagi, kuna tegemist on uue joonisega, siis selle blokki töövahendi kasutamisel tõstetakse siia tühja joonisesse ka vastav blokki definitsioon. Et kui ma vaatan insert dialoogi jällegi, on mul siin nüüd olemas see 716 blokki definitsioon. Nüüd mis aga siis, kui meil seda töövahendit ei leita? Või siis õigem oleks öelda, et blokki definitsiooni ei leita. Panen selle tühja joonise kinni, ei salvesta. Teen nüüd sellise triki, et muudan ära selle faili nimetuse, see 003 liiklusmärgid. Siin see fail on, võtan rename ja panen näiteks 003 liiklusmärgid 2.tvg. Selliselt ma simuleerin põhimõtteliselt olukorda, kus selle blokki või töövahendi poolt refereeritud faili ei leita, mistõttu AutoCAD teavitab meid sellest. Nii et kui ma võtan nüüd jällegi ühe tühja joonise, kus seda blokki definitsiooni eelnevalt mul ei ole ja soovin seda töövahendit nüüd kasutada, klik töövahendil, siis AutoCAD käsu rea peal näitab, et sellist faili sellises asukohas ei eksisteeri ja isegi kui fail eksisteeriks, kas see blokki definitsioon seest on leitav, ei ole ka see paraku siis leitav. Nii et emba kumba varianti siis blokki definitsioon võidakse ära kustutada või siis hoopis fail võidakse ümber nimetada või ümber kopeerida. Ja selle parandamiseks me saame teha väga lihtsa tegevuse. Parem klõpp sellel töövahendil, properties, no näiteks kas või muutub serveri ketta nimetus, või otsustatakse need töövahendid kopeerida lihtsalt teise projekti kataloogi. Põhjused võib olla erinevaid ja näitan ära lihtsalt nüüd selle uue faili. Ta võib olla siis täiesti teise nimetusega, liiklusmärgid 2, panen open. Ta leiab automaatselt selle blokki definitsiooni sealt seest. Okei, jällegi mul on ees see sama tühi joonis. Kontrollin, selles tühjas joonis ei ole mul seda blokki definitsiooni.
aga kui ma nüüd seda töövahendit kasutan, peaks see töötama jälle mul suurepäraselt, kuna ma parandasin ära selle raja. Selliselt saame siis blokkidest luua töövahendeid ja ka neid blokitöövahendeid võime siin paani peal kopeerida ja seejärel näiteks ma võtan siit properties ära muuta ainult selle nimetuse blokidefinitsiooni. Ehk siis siit ka soovitus jällegi sellised standardsed blokke võiks siis hakata koguma ühte kindlasse AutoCAD joonisesse, et joonis, millele viidatakse alati sama, aga mis muutub töövahendi juures, on siis blokidefinitsiooni nimetus. Lisaks sellele, et ma saan töövahendeid ühe kaupa tirida tööriista paletile, ma võin teha seda ka mitme kaupa ja selleks kasutan ma erinevaid sisukataloge AutoCAD tarkvaras. Esimesena vaatame siis paljude tuttavat Design Centerit. Design Centeri me saame avada jällegi View paani pealt, leiame ta siit palettide alt Design Center või siis klikkida Ctrl plus 2, on siis kiirvalik. Design Center võimaldab meil vaadata siis AutoCAD joonise sisse. Et põhimõtteliselt on tegemist sarnase asjaga nagu Windows Explorer, aga erinevalt Windows Explorerist ma saan siin vaadata ka AutoCAD joonise alamobjekte. Ja näiteks liigungi ühele kasutatavale failile, mida me siin näites kasutame. See on see sama liiklusmärgid fail. Selle nimetus on siis 003 liiklusmärgid.tvg. Kui ma nüüd teen selle topeltklõpsu, siis ma näen neid alam objekte või siis objektide kategooriaid. Selle asemel, et nüüd mingist failist näiteks, kuhu me oleme kogunud erinevaid blokke, blokidefinitsioone, et hakata nüüd ühe kaupa tegema töövahenditeks, selle asemel ma võin avada Design Centeri vahendusel selle faili, seejärel luua nüüd kõikidest selles joonis olevatest blokkidest automaatselt töövahend. Saan ma seda teha siis selliselt, et kui ma soovin seda teha siis blokkidest, teen parema klõpsu sellel blocks grupil ja ütlen Create Tool Palette. Seejärel luuakse automaatselt nüüd joonise faili nimetusega paan 003 liiklusmärgid ja kuvatakse siin nüüd sellest joonisest kõik leitud blokid. Nii et need kolm tükki on näha mul ka Design Centeris siin. Nüüd juhul, kui ma seda ikooni siin ei näe, siis ma võin selle faili korra uuesti avada, on see 003 liiklusmärgid, ja seejärel proovida siin parem klõps ja Update Tool Image. Laetakse uuesti see pilt siis sellest failist. Panen seejärel selle faili kinni. Design Centeri vahendusel on siis võimalik luua tervest grupist töövahendeid. Ja meil on võimalik siit ka siis valida näiteks kaks blokki ja tirida need tööriista paletile. Et juhul kui ma kõik ei soovi, kumbat lihtsam on teha, kas näiteks üks ebavajalik asi ära kustutada hiljem siit pealt või siis näiteks valida ainult endale meelepärased. Vasakud nuppu all hoides saan ma neid siia tuua ka paari kaupa, nii et kontraklahviga siis. Aga ma kustutan nad siit ära, kuna nad on liigsed. Parem klõps ja delete. Lisaks sellele on AutoCADis ka veel teinegi sisukataloog, ma panen nüüd Design Centeri kinni, milleks on siis Content Browser. Lisaks Design Centerile me saame töövahendeid luua ka Content Browser vahenduse. Content Browser on selline sisukataloog, mis avaneb siis Start menüü alt, nii et Start, programmide valik ja siis vastav AutoCAD toode. Mina võtan siit siis Civili alt hetkel selle Autodesk Content Browser ja sisaldab see siis põhimõtteliselt kõiki AutoCAD-i käske, aga ka siis AutoCAD-i vertikaali põhiseid käske, ehk siis niimoodi stiiliga käske või töövahendeid. Ja läbi selle keskkonna on mul võimalik samamoodi luua töövahendeid, mitte enam ühe kaupa, aga juba mitme kaupa. See võimaldab mul ka paremini jagada töövahendeid, sellepärast, et see keskkond avaneb ka ilma, et ma peaksin AutoCAD-i käivitama. Ja selle keskkonna sisu me saame jagada ka teistega üle võrgu. Mistõttu mul on võimalik sellesse keskkonda ühelt poolt ka tõsta olemasolevad töövahendid oma tööriista paletilt, et siis paigutada nad näiteks sobivamalt, et hiljem oleks võimalik siis teistega neid lihtsamini jagada. Antud juhul ma vaatan siin enda poolt loodud kataloogi My Tool Catalog ja mul on siin siis üks kategooria minu töövahendid. Põhimõtteliselt olen ma kasutanud sama nimetamist, mis ka selle tööriista paleti juures, mis ei ole küll oluline. Klikin minu töövahendid, seejärel on mul siin omakorda üks alamgrupp blokid. Kui ma siia sisse vaatan, siis on mul siin olemas kaks blokki. Need ei ole hetkel siis seotud omavahel, vaid nad on lihtsalt siia kopeeritud. Mul on võimalik luua nüüd sellest grupist blokid, eks näiteks ajapikku tekib mul neid blokke siia kümneid ja kümneid ja ma saan siis sobivalt endale meelepäraselt luua
tööriista paleti. Selleks ma lähen siis sellele ülemisele tasemele, tiirin sellest i-tähest kinni võttes, jällegi vasakud nuppa all hoides, tiirin selle tööriista paleti peale. Ja juhtub siis see, et nüüd AutoCAD loob mul automaatselt selle paani blokid, mis on ka siis siin nimetusena blokid, ja kuvab siin siis ka need kõik töövahendid, mis sealt grupist on leitavad. Nii et selliselt me saame kasutada Autodeski content browserit, sisu kataloge, selleks, et jällegi töövahendeid paremini kategoriseerida, nii et need oleksid kõik nähtavad ja seejärel on neid hõlpsam ka vastavalt vajadusele siis tiirida tööriista paletile. No ja seda siis enne kõike siis, kui tööriista palet lihtsalt läheb liiga kirjuks, et neid paane siin on juba kümnid ja kümnid, et oleks lihtsam, kui me hoiaksime neid töövahendeid siis näiteks siin content browseri aknas ja vastavalt vajadusele siis tekitame tööriista palette. Aga me vaatame ka tööriista palettide koha pealt, et ka seda sama paani või paletti saab jagada teiste osapooltega ja vahetada. Ehk siis sisu võib olla siis erinevat liiki. Töövahendeid saame me luua ka läbi Customize User Interface dialoogi. Tegemist on keskse dialoogiga, kus me saame seadistada AutoCADi kasutajaliidest, aga seal kuvatakse ka kõiki AutoCADi käske siis põhimõtteliselt. Ja saan selle avada, kui lähen Manage, see Customization all on meil User Interface või siis käsureabelt CUI. Seda Customize User Interface'i võimalust ma näitan enne kõike sellepärast, et meil on vaja seda hiljem, kui me räägime skripti ja makrotöövahendist. Teisisõnu need skripti ja makro käsud on meil siit mugavalt leitavad ja me saame luua siis lähtepunkti töövahendi tekitamiseks. Aga selles näites ma võin siiastada siia otsingukasti, kus on command list, kas või tavalise AutoCADi line käsu ja seejärel vaadata, kus see käsk siin nimekirjas nüüd asub ja selle käsu baasil töövahendi tekitamine on endiselt sama lihtne kui ka eelnevad näited, vasakud nuppu all hoida ja tirin selle tööriista paleti peale. Siit tulevad need käsud üle parameetriteta. Või siis teisisõnu need parameetrid on vaike parameetrid, mis tõttu vast mugavam variant, kui me tahame teha lihtsalt AutoCADi töövahendit, mis põhineb joonel või polujoonel, siis on sobivam vast see variant, kus me joonistasime selle eelnevalt valmis või avasime olemasoleva joonise ja tirisime siis sealt pealt selle töövahendi. Aga see Customize User Interface on oluline selliste töövahendi tekitamisel, mis sisaldavad juba mingit lähteinfot ja meil on lihtsalt mugavam alustada sellest positsioonist, aga sellest juba edasis näites, kui me räägime skriptist ja makrost. Nii et kui töövahend on tekitatud, siis võib selle sulgeda, selle dialoogi peab siis sulgema enne, kui me saame edasi töötada kantseliga välja. Olles nüüd töövahendeid loonud erinevatele paanidele, on meil võimalik neid töövahendeid kasutada ka teistes arvutites, juhul kui me siis viitame sellele samale töövahendite kataloogile. Mida ma selle töövahendite kataloogi all siis mõtlen? Selleks ma avan kõigepealt Options dialoogi ja võin seda teha siis näiteks käsurea pealt OPH. Seejärel lähen paanile Files ja otsin üles siit sektsiooni Tool Palette File Locations. Ma näen siin nüüd hetkel aktiivse tööriista paleti kataloogi, kuhu siis salvestatakse need andmed, mida ma siin siis teen. Ja selleks, et näidata, milline see struktuur on, selleks ma kopeerin selle raja, lähen seejärel Windows Explorerisse, kleebin selle raja. Siin märgitud Tool Palette kataloogi alt leiab siis alati alamkataloogi Palettes ja lisaks siis ka mõned olulised failid, mis siis lõpevad siin ATC lõpuga. Seda sisu ei tohiks kindlasti mitte kunagi käsitsi redigeerida, et me hakkame neid faili ümber nimetama. Näiteks siit palettide alt, kui ma lähen siia kataloogi sisse, me leiame siit erinevad paanid, ka need paanid, mis me ise siia tegime ja ümber nimetasime. Ja nendel on siis kasutusel selline omaette nimetamise struktuur, mida me ei tohiks nagu puutuda. Ja juhul kui lisame ka pilte oma töövahenditele, siis need salvestatakse automaatselt ka siia image kataloogi. Nii et ma leian siit nende liiklusmärkide pildid. Nüüd juhul, kui ma tahan kasutada seda sama sisu ka siis mõnes teises arvutis, siis mulle piisab sellest, kui ma selle Tool Palette kataloogi kopeerin, panen näiteks mälupulga peale või siis serverisse ja seejärel teine kasutaja oma arvutist viitab nüüd sellele rajale, mis siis ei pruugi enam alata näiteks C-tähega, aga võib-olla hoopis D või F-tähega. Et seda demonstreerida, siis ma muudan ära ka endal selle raja,
ja muudan ära selle raja täiesti teise asukohta. See asukoht, mis siin hetkel on, siis on vaikimisi AutoCADiga installeeritud töövahendite paigutamise asukoht. Nii et selle asukoha me peaksime endale meelde jätma, et me teaksime, kuidas seda uuesti leida, kui peaks midagi juhtuma, et kogemata see raja siit ära kustutame. Aga mina viitan siis hetkel teisele asukohale. Mul on siin alamkataloogis samamoodi üks kataloog Tool Palettes ja siit alt on siis leitav sisu palettes kindlasti alamkataloogina ja siis ka ATC file. Nii et mind huvitab hetkel siis just see rada, mis lõpeb siin Tool Palettes. Kopeerin selle raja, Ctrl C-ga ja seejärel Tool Palette File Location sektsioonis klikin nupul Add ja kleebin selle uue raja siia DGetas. Kuna ma ei taha neid olemasolevaid töövahendeid näha, mul on seal eelnevalt ette valmistatud erinevad töövahendid, siis selle raja ma võiksin põhimõtteliselt ära kustutada, aga kustutamine ei ole siin veel kord soovitatav, sellepärast, et see on vaikimisi rada ja võib osutuda keeruliseks seda üles leida. Seetõttu, mis ma teen, on üldjuhul ma panen lihtsalt siia teise tähe, näiteks D-tähe, sellel kettalt ei leita sellist kataloogi, mis tõttu AutoCAD lihtsalt siis ei saa ka seda sisuselt kuvada, aga ta ei ütle ka mingit vea teadet. Seejärel, kui see rada on nüüd siia lisatud, uus rada, neid võib olla ka mitu erinevat kataloogi, kus siis laetakse kokku neid töövahendeid, siis ma ütlen Apply ja panen vist tähele, et nüüd laetakse täielikult see uus sisu, lähen Options dialogist välja ja siin tööriista paleti peal on mul kasutatud samamoodi erinevaid paane selleks, et töövahendeid jagada. Tüübi järgi näiteks, et blokid on ühe paani peal ja võib-olla siis mingid iseloomulikud joonte tegemise töövahendid on omaette paani peal. Ja neid töövahendeid on siis mõistagi võimalik kohe kasutama asuda, et näiteks joone töövahend või näiteks bloki töövahend. No, mis siin tuleb antud juhul küll üüratu skaalaga. Aga kindlasti jällegi tuleb siin ka tähele panna seda, et juhul kui me nüüd kopeerime seda Tool Palettes kataloogi, seda sisu siin siis mõnda teise arvutisse, siis töövahend, mis eeldab lähtefaili olemasolu kindlas asukohas, mõistagi saab töötada siis, kui ta on ka selles uues või siis teises arvutis täpselt samas asukohas. Kui ta ei ole, tuleb ära parandada failirada. Ja ühe võimalusena oleks võimalik siis teha siia alla ka näiteks omaette kataloog joonised ja seejärel kopeerida nüüd need kõik olulised blokkide definitsiooni failid siia alla ja seejärel me saame nagu kogu seda kremplit nihutada mugavamalt ühest arvutist teise, mida me peame siiski eelnevalt kontrollima, et need töövahendid kõik töötaksid, on see, et kui me nüüd paneme selle sisu näiteks kettale C, aga muus osas samad alamkataloogid, siis seal töövahendi juures muutub ka ära see täht siin ees, ehk siis ta on C. Nii et sellest me ei pääse. Võimalus on muidugi ka see Tool Palettes panna kohe näiteks D kettale, et sellisel juhul on meil ainsaks muutuvaks parameetriks see täht D või siis C, mis iganes, ja me saame suhteliselt kiiresti suvalises arvutis need samad töövahendid ka kasutusvalmis seada.